Ya Allah, nanti kenapa lah ibu ini? Si Repan ini siap ngambil ngutang itu. Lah tagak lo gaek ko di muko rumah. Babunjang ka babunjang. Bapak bunjang. Sesore unjang taruih ni. Ka lewat den indak eh. Den ka pai ka lapau Umi tu ah. Lewat je lah den. Bialah den lewat je nyo. Sai lah eh. Dah sore-sore kak kini, masih nyapu aku. Tu kan, mesti den dicecek ko. Eh, Repan. Kau pasti mau ngutang kan ka tempat si Udin kan? Pasti ngutang kau. Eh, utang lah bayia lunas. Apak bautang ka ibu awak, dak ado bayia doh. Ha, oh, bayia utang apak kini. Eh, Repan ko, ganteng kali ku tengok kau hari ini ya. Ih, ganteng kali lah kau ya. Eh, cocok ku raso kau sama anak presiden pun kalah, kau lebih ganteng kau ya. Ganteng kali. Namo bayia utang kecek urang gagah lah, ganteng lah, urang tengah. Eh, udah ke tempat Udin aja ya, Bapak mau ini langsung nyapu lagi ya. Dadah. Setiap hari kau ngutang tempat Udin itu, nggak tahu mamak kau, nanti ku kasih tahu mamak kau ya. Aku gara-gara ngutang sama mamak kau nya, nggak bisa aku ngomong. Namun juga manusia, negara aja punya utang, apalagi aku. Tapi kau kecil-kecil udah ngutang, mampus kau, nanti ku kasih tahu. Udin.